よく寝た。あ、こんにちは、旅人さん。僕たち、また会ったね。ん？覚えてない？それじゃあ僕を、また君の旅に加えておくれ。君の実績は、世界最高の吟遊詩人である、僕が歌うにもってこいなんだよ。オラこれはヒルチャールの挨拶の言葉なんだよ。そんなの覚えて何するのかって？もう、創作のためだよ。当然ながら、知識は大いに越したことがないからね。あ、そういえば僕、まだヒルチャール語の歌は書いたことがない気がするな。実は、猫が近くにいるだけで、くしゃみが止まらなくなるんだ。想像するだけでもダメだ。もう、これってどうすれば治るか知らない？睡得好香呀。啊，你好呀，旅行者，我们又见面了。嗯，不记得我了。那就让我再次加入你的旅程吧。你的诗篇值得被我这个世上最好的吟游诗人传唱。Hola， 这是秋秋人打招呼用的话哦。问我学这个干嘛？哎呀，为了创作，知识面当然越广越好啊。好像我还没尝试过用秋秋语写歌呢。其实只要有猫在附近，我就忍不住会打喷嚏。哎呀，就连想一想也不行嘛。哎，你知不知道该怎么治好这个毛病啊？아잘잤다어안녕여행자또만났네날기억못하는거야 그럼다시네여행에동행할게네시편은세상에서가장뛰어난음유시인인내가널리부를만해오라 이건추추족인사야이걸배워서뭐하냐고와아는게많을수록좋은작품이나오는거야그러고보니추추족언어로가사를써본적이없구나사실고양이가근처에있으면난재채기를참을수없어 생각만해도재채기가나오네이병을고칠방법이있을까That was a refreshing sleep.Ah, traveler, we meet again. What? You don't remember me? Well, allow me to join you on your quest once again. I must see to it that the bards of the world tell the traveler's tales. Ula! That's how the hilly churls say hello. Why, I learned it to aid with my songwriting, of course. Vast knowledge makes for a richer composition.That said, I haven't actually written any songs in Hilly Churlian so far. I'm actually highly allergic to cats. I start sneezing as soon as they enter the vicinity, and... apparently I can't even think about cats without sneezing. Do you think there's a cure for this monstrous affliction?